Часы, время, дискуссии собрать художников, всех художников, не только участников, и вести глубокий, серьезный разговор обо всем, что здесь А так вот зритель приходит, ну, как сказать, ага, выставки висят, все, он понимает где-то по-своему, ну как по-своему, вы, коль повесили, значит, это очень что-то значит. Это гений, это гений. Мана хӗнӗ хисеплет ҫав. Мапур прокат кӗнӗ, не килчӗ. Килчӗ кайса. Сейчас. Процессы снимаешь. Процессы снимаю. Ну, единственное, директор Унта манӑн хӗрачан виҫҫӗшӗ те унӑн ӗҫӗсем. Триптих пекрехе ӑнламалла да? Нарспипе Сетнер кӑна вӑл ятарласа ҫакӑн пек хатӗрленӗ. Вӗсене пӗрлештерекенни чӗрек вӑл чӗре ӗнтӗ. А куна шутласа кӑларнӑ ятарласа кун пек хальлӗхе никам та туман картина селфи. Ҫавӑнта пыран та хӑмлаху картинӑра ӳкерме пултарнӑ. Ҫакӑнта пӑхан та тӑран та хӑмлаху ӳкерсе Кун пекки пӗрре те пулман халиччен. Пӗрремӗш хут ҫав ун пуҫне пырса кӗнӗ идея. Пурнӑҫа кӗртнӗ. Ну кунта шӑпах кунти ҫак выставкӑра пулмалли ӗҫӗнче ӗҫсем вӗсем. Питӗ хӑйне евӗрлӗ. Ҫак тӗнче ҫаврӑннӑ пек курӑнать мана. Мӗншӗн тесессӗн эп ӑна мӗн чухлӗ асӑрханӑ, ха ҫав пек ҫаврӑнать-ха тӗнче. Ну, мӗнте вӑл? Ҫут тӗнче ӗнтӗ вӑл. По спирали теҫҫӗ. Спираль пек ҫаврӑнса аталанать тӗнче. Ҫавна ӑнлантарса панӑ ӗнтӗ вӑл. Унта питӗ хӑйне евӗрлӗ. Ҫав самантрах чалма тӑхӑнтартнӑ вӑл тата чӑваш хӗрне. Эп шутлап та. Кӑна эпӗ ӑнланма пултарап, мӗншӗн тесессӗн тӑххӑрмӗш ӗмӗрте Ибн Фатла ҫырса хӑварнӑ тӑрӑх питӗ нумай чӑвашсем ислам тӗнне йышӑннӑ пулнӑ. Вара вӗсенче ислам тӗнне йышӑнса ытларах пуянӗсем йышӑннӑ, чухӑнӗсем мар. Вӗсем мусульман пулса тӑнӑ. А чухӑнсем ислам тӗнне йышӑнас мар тесе тарнӑ вӑрмансене. Ҫавӑнпа вӗсем ҫак хӑйсен киремет тӗнне, чӑвашӑн чӑн тӗнне, Турӑ ӗненнине ҫавӑн пек упраса хӑварма пултарнӑ вӗсем. Это ваша красавица. Да, давайте сфотографируемся на память. Я так и поняла, как увидела сразу. У нее такой стиль, да, ведь? А, все, все. Аня, Они папуасы даже, хотя они очень культурные, они сколько уже по своей цивилизации наложились, они благодаря тому, кто их только выдают. Они на самом деле не просто очень культурные.